Hello Mising réngam appíngém kumpasudung, ngo Morang ma channel sokké. Ngo silo Gogamukh so dung, sé train station so dung. Ngo Jonai tokké train lok gítokta. Odokké ngo Gogamukh so gínam karon dé hol ngoluk Bible-ém gíríksukokul gídung. Supak ngo train station sokké bus station olopé gíyé, élé bulu ngom toyala dung bai bulu, olokkém ngo gíríksuyeku. Odokké bulum gíríksuté langkula Gogamukh sé kangkanopé mollétak Hanuman Mondir é, édé Hanuman Mondir dém gíanggel kangkupé émna mélo, kapé émna méldung, émpigela édílosin kalamang, silo ngo gíal kayé. Odokké appíng kamanduto, ngok video sém skip mapé. Guys, supak bai bulum ríksutak, odokké apin tamam gídung, sirabo gídung train do rokom do, émpila supak ruti suti ko dorasupoyé, odokké sé bai bulu, masé kali, aidun. Asina ngolana solapong gíríksupol gídung ngo. Supak odokké ruti dopoyé kal duto, odokké ruti dogela ngolu bojar mopoyé, bojar mogela odokké Gogamukh sé Hanuman Mondir ko dung, aro Hanuman Mondir kanggel diyeku kal duto. Guys, supak ngolu bojar gela, mondir kangkol gídakbo, odokké appíng kamana duto. Guys, finally ngolu Hanuman Mondir so pídakbo, odokké supak gídakbo. Sé, masé usin gímindak. Odokké dé ngolu bai usin dak, kumyémdak, ngo kumma baru. Mithai, apun. Odokké guys, Hanuman Mondir arasé okko dujing ngo appíngém dekhaiye. Nolu appíng kalu. Édé appí sok lénam doksin bulukké rokoi songkodung. Omang émna sékosin méyoka. Odokké appíngé aka akasin ménamém padopé ba lodém mépol dudopé, aila dudopé kumkolo gídak. Édémípé, édémí bulum silo nolu léngkan. Supak ngolu mondir talé sokké kaik dopé gídakkubo. Gídakkubo ngolu. Okkom na manggel kumkan. Sakan dupolangka, omang, namin bonga. Appíngé bona. Appíngé bona, pori luri nama mai molangka, amdan bona. Supak ngolu mondir sokké gílendakkubo. Ngolu mondir dok main gate dé bona. Guys, odokké Gogamukh Hanuman Mondir sém kanggelang supak gídakkubo, odokké masin sé baru mépokang. Kapé kapé émna méldung, édílosin gíal kangkum, odokké silo gíal kato, odokké silok video sém ngo sokkolong mépodubo, appíngé ngok video sém like bilang, share bilang, subscribe bilang, odokké aidakji aimaji comment box to jonai bilang. Odokké sékobo next video do ríksulangkupé. Love you all.